Luar biasa semeton ida dané. Nampek sampun wénten iriki ring gedung puniki. Mugi rahayu rahajeng sareng sami. Om Swastiastu, rahajeng wengi. Om Swastiastu, rahajeng wengi. Mugi rahayu sareng sami. Om Swastiastu. Aduh, kok menang ya? Punapi niki semeton titiang utamane menawa suci nggih. Ampun menang nggih. Ngiring mangkin semboyan iraga sebagai anak Bali, sebagai orang Hindu, ngiring sungkemin sareng sami. Om Swastiastu. Sebenarnya rame kuping tiang udeg kénten nggih. Kita ningeh tiang nabi, mudahan semeton niki ampun luar biasa, tepuk tangan dulu nggih sareng sami. Jadi rahayu rahajeng, jagat ring Bali, utamane niki nggih. Aduh. Om Swastiastu. Ah, tapi sing jenguk nggih. Aduh, ada waktu. Aduh, tadi di sini. Kuda. Wah, wah, wah. Nika ke kalian nggih. Aduh, niki ke wéntenan titiang ke niki pemekas. Ngayah wénten niki ring jagat Wirajaraja. Ngiring pemekas Ida Hyang Betari. Duaning kapinanga nénten wénten sané nyanding nglarang aji sastra sané mawasta pangéwah. Utamane pengéwah iki yang tenuning napi kaya wastané sastra nika mabudang mapading sakémaon titiang dados sisya. Taat titiang ring pelaturan kapica ring Ida Hyang Betari. Wénten niki madué sisya akéh niki. Napi malih kayun Ida Sekawa niki? Oka Idane kabayang-bayang sampun kawalian malih mriki. Duaning asapunika mekah kayun Ida Hyang Betari. Keniken titiang nunas punika ring Kahyangan Dalem nunas ica mangdane prasida ngrejek jagat Kediri Raja sampun taler pica ring Ida ring Kahyangan Dalem. Duh, mangkin titiang malih jagi tangkil ring Ida Hyang Betari. Punapi ya kawéntenannyane niki, ring Ida Anaké Lingsir niki tiang pamekas titiang. Dong, tiang saja déwék panitia nanya. Balik malah anak Ida Hyang Betari jagi aturang titiang matani. Mangdane titiang tak suling ring napi kapica kayun jagi kapiba ring titiang. Puniki sisya akéh. Nika pamekas yang dimana atur Ida Betari. Dong Déwa Ratu. Ini sapuniki, ini sampun, sampun calon Ida Hyang Baskara Dipati. Ayo Ratu, Ratu Hyang Betari Aman Palungguh Cokor I Déwa. Duaning Ida Hyang Baskara Dipati sampun menang calon. Durus, durus Aman Palungguh Cokor I Déwa Betari. Titiang pinaka sisya duwé sampun wénten iriki ring jagat duwé Ratu, durus-durus anak Palungguh Cokor I Déwa Betari. Kamera. Kamera anu tadi. Wénten video. Ya, ya, itu mungkin jagat Kediri Ratu. Ini dia. Tuh, anggota. Ah, iya, betul, betul, betul. Paling males besuk. Ijo lagi. Nih, si tadi mana biu nah. Apa undang-undang sudah dipengantin kami. Itu belajar, belajar, belajar. Udah, udah bisa, udah. Kalau bisa belajar, sekarang belajar. Ayo, sampun sami, pedal tangkil sisya duwé Ratu Hyang Petani. Sampun, sampun, siapa? Terus, terus, terus. Nah, sisian-sisian ini yang jangan daripada jengah, kata Dewa. Jani kéngkén Déwa. Kembali. Apa kebisan Déwa? Nah, apa kebisannya ini? Apa kekenalannya ini? Tuh ingat kan kami? Di Jawa jadi kita yang kita yang tadi. Iya, iya, iya. Nah, ya, nah, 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 jani supaya dia, jani ya cara ujian kaki betes kebisannya ini. Nah, pokoknya gitu, jadi jalannya, jadi kelarang. Itu masih Moga-moga langgeng karya anaké foto nyai ketemu ke jagat Giri Raja. Nah, yang ini kan begini. Nah, sosial anak-anak banyak, kita lain. Ya, ya, pasti. Ya, ya, kan, aku, nyai, bangsa lebih, gitu. Nah, gitu, gitu, gitu. Ijo, lo, jadi, ada orang sebab gitu, yang dicari, sing rugi, sing belajar. Jadi, supaya enak, kedua, dia kerja. Biar kok iPhone 13 sama ya, kalau iPhone. Oh, Realme kalah. Lebih. Xiaomi kalah. Lah, itu manah titiang ring kaperan mangkin. Napi sané ngawinang? Uli sesukat titiang wénten nyatpada ngriki. Uli Ida Anaké Agung ngriki ring jagat Kediri. iPhone 13 masih rimis. Pindah Ida Anaké Agung tan kadi-kadi suéca. Ikuti pembangunan panjang-panjang di Agus. Masih balian. Ida Anaké Agung mabih uli bau dana tanda mantri. Maka patih, patih maka sami Déwa Ratu maweweh-weweh uyati kawéntenan Ida Anaké. Sing ada live. Kemawon luhur bineda kemaosan. Ring kanyekan mangkin ketiben grubug ring uyati. Ida Déwa Ratu. Mengapa sampun banyak-banyak Ida Anaké Agung masih manfaat. Aduh, nika Déwa Ratu. Titiang ketitah raris uli Ida Sang Prabu. Pang nyetitah manira, pang nyelebin, majaga-jaga, mretyaksa apa ané nglanturang kuning gelahe grubug buka jani. Kadi asapunika titah Ida Anaké Agung Déwa Ratu. Waduh, suara. Saking tuas supatine teken Rapati jati awak. Napa? Ini Om Swastiastu, salam sami. Gumuné nggih. Pasti liunan muslim. Nggih, gumuné. Ya, tapi udah Om Swastiastu, salam sami. Ada sipak, sipak tiga kan, sipak angin. Sipak angin. Yang nak hijau ni cang hijau ni. Nak lo. Ada cang ada dapat hijau, sipak cang hijau. Tumben jani cang hijau. Sing merasa tanah, ya, cang hijau. Apa yang rasanya? Rame. Aduh. Aduh, Dewa Ratu, Bli. Aduh. Dina né jani gumi ring-ring. Malu sami gumi ini cici iki cuma ngono-ngono, Dewa Ratu, terus malu gumi. Sané kala katuju. Ring andikan cani kala, jagat batas Dewa Ratu. Ring-ring dina waktu kalih sengara. Ijeng petang liput. Petang tetep gumi iki, ijeng gumi kalih sengara. Jagat sandang watang madina bala. Dewa Ratu banyak, banyak itu anak aku Dewa Ratu, cang kadi-kadi nanang aku bala. Duh, lantas madu kedis kecepuk mudah getih. Duh, pinadu ciwi gumi kerupuk. Sono mangalo. Ini nyanget, nyanget, dan jejak bener. Nih, tuane kami ditah itu ada kiaku. Nih, cai, Bang. Bang, ini dadane puri. Sewengkon jagat. Apa anu ya? Kerupuk gedé-gedé. Oh. Cinginan déwék. Oh, iya. Jadi ada bisa bayu sih dari. Iya, penjaga, tadi penjaga. Jerit-jerit ulun kalong nih. Oh, kalong-kalong ulun ini. Cik, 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 boleh jadi tuh. Boleh jadi. Ini, ini, ini. Ini apa sih? Aduh. Oh. Iya. Aduh. Aku udah nyari bubur di belakang. Apa tuh? Oh. Sing ada apa? Dori, Dori, Dori. Belum pernah, ya. Ini, ini. Oh, iya. Beli nomor nih. Nasi dulu temu aja dulu. Ada aja main nomor itu. Oh. Ini iya, saya mau. Begini. Siapa yuk? Ada, ada, aduh, ada. Selamat, selamat, selamat pagi, selamat sore, dalam kami. Aduh. Né di dalam bumi pupuk, né. Né di dalam. Wéh. Ini bakal kayak apa, namanya? Ini banyak. Bayangnya lagi-lagi gitu. Ini lagi gitu. Pangkawan rasanya yang ini. Rasanya ini. Né malu. Oyong ning oyong. Oyong ning beli, ada apa? Nah, tahu tak nggak? Boleh kali, dah. Jago, yo, isi, isi, baru. Kali lebih cik. Ah. Anu, panitia siap dengan penitik nih. Wah. Sing main kali lagi cik, kali ini. Ah, main, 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 main. Main, tak, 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 cik, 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 cik. Cuk. Cuk. Kemudian, ini cara ada, Pak. Ini caranya, oh. Kayaknya berhenti bubar sampah. Nah. Nah. Mati. Oh, ngawang ruang ya, jadi. Nah, onyang apa? Urip teka mai. Aku tuh yang ruang. Ini, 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 nah, nah, lautan, lautan. Nah. Ini, kalau dia, ini, dia begini, siapa? Manusia. Wah, yang sama pada tak turun kerja apa ini? Sengkep senjata. Yang nangkepin penersian, wah, penersian sisian. Oh. Nah, yén kéné, Kondowati. Ini ada pelana-lana puri kota besik. Ini tak ada guna. Gusti Patih, pinaka tabang tanda jagat Kediri Raja. Puniki sampun sami banyak kena beda kasusupan ban kesaktian di walu nate mirah kelawan sisian-sisian ipun sami Gusti. Sanang patut, sanang patut, aduh Gusti, tedun, tedun sakadi patut Gusti. Iring, iring, perpiaksoyan para dayu. Mangda nenten tulisan kelas puniki panjang, panjang kita anak. Durus, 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 Gusti. Nah, nggih. Sampun linglung ring pamati. Oh. Lén kawibawaanné. Mara kamedal suba majiwa. Mara wedening sabuk. Ngeciri sang rumangga wikan, sang rumangga pradnyan, sakti wit kawibawa. Kasinatriya utama. Inggih, Ratu. Inggih, Mak. Ya, enak, ya, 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 ya. Sampun sayatu titiang. Sampun, sampun demikian. Iya, Ratu, ya, Patih Braja Wijaya, ya, Mak. Terus, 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 terus. Né berane Déwa Bawa Wibawa. Tiang, tiang, Gusti. Tetapan tiang guna siaga miring sapawargan baru Gusti. Lah, enak mangkin dalam-dalam itu. Ri sapunanan dadi Gusti sakadi mangkin anggo, anggo kayang titiang anten anten. Mapan Déwa sampun aranten akan gunang raja busana. Napi malih wit sampun dipun Gusti. Langsung busana, busana, Bapak Patih. Wah, beliau puji, Bapak Pina. Oh, berita kalau ada yang mau ke dalam goblok itu. Keken ya arti saya. Aduh, kok ada. Wah, penitis ini Garuda Mungkur. Oh, di dalam itu mesti ada sematan aja ciri Garuda Mungkur. Penitis. Oh. Wah, cucu, sarwa manik tumilah nandan. Cucu ini kepiara-piara. Sing ada di jagat. Wah, ini memang utama. Nuwun kawibawan dadi Gusti. Sandal yang dane kanggo batu akik. Wah, sumpah kusira segar wariwang. Aku matur wang segar. Oh, lalu ada segar. Bujuk wang. Wah. Jadi, apa mangenan sira rakyat pati wani apa anu pangenan. Tunggal wariwang. Apa anu pangenan, apa anu pangenan. Jani napi sumpang tunjuk bang. Jangan terus dan sumpang tunjuk bang. Ane lah tunas. Sing awak-awak. Oh. Sumpang tunjuk bang. Dari Gusti. Oh, Gusti. Napi perkawinan. Mapan sira rakyat patih. Riwus maring bentan catur sana. Oke ya. Oh, bang di Prajapati Banaspati Banas, manding mari tanah di tabur serat, sira rakyat. Oh, catur sana itu sebuah memurti di atas segala. Memurti di atas. Oh. Anu Pati, Prajapati, Banaspati Raja. Banaspati Raja. Donyang namanya Raja Konin. Itu sebenarnya nama kawinan pun dan ya, ya. Wah, apa sih, Oh, dan ini katanya kan mau cacok ke sana, kan, ya. Mau saput, mau kampung, mau licin, mau geramping, mau pengen Cina. Oh, kancut kan nih. Nyapu jagat. Nyapu jagat. Sakewala yang ada tanah becek, bahaya, kancut nyapu jagat. Bisa cek, kancut. Paman yang kaya di alas angker. Sebenarnya nanti. Luwih pedah Siokadi Ratu Alas. Singo. Singo. Mergo. Tadi man serius ya. Kalau mau bisa lanjut, man, mau serius. Ya, ya. Sehingga dulu-dulu tadi siapa yang paling batangin catur. Waduh. Bocah oleh negara di pembangunan agung. Ayo, Mang. Ah. Sana mau batis bapak, tapi mau batis dulu. Wah, ayo, hidup lebih jalan, ayo. Nah, biasa yang di pompa, ada mau batis bapak, ada mau batis dulu, ya bapak satu muka ada. Di batis dulu berdua ada aneh. Oh, kaya sira sayang satu muka. Oh, saya Brahma, catur muka, ternyata di kota Agung. Tadi asal punika, kowe. Oh, pada bawa anaknya, baru Gusti Agung. Kenapa yang sama pada lainnya, katanya apa ini? Oh, boleh lawan dia, kuat. Gini, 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 gini. Inggih pamedang nugraha titiang. Ring kayun mangkin wau jenar kadi rasa dada anaka dada dini. Luhur kemuda pengirang aturya kari kadi pucuk pucuk dada anaka dini. Napi niki? Nggih, atur sekali atur, atur titiang. Oh, oh. Inggih, inggih, leres, leres mawacana. Wah, kadian paran kita tepung paran. Rana kata lawan kira rakyat patih kayu. Niki simpang sekadi wacana paran. Duaning sekadi paran kata sekadi yang sekadi aku. Utus titiang mangda mangda. Duaning wénten titah Drupadi pinaka tedung jagat dari Gusti. Mangda Gusti nyedaken kebenaran sira kawéntenan jagat. Duaning aluara berupuk becik kita negara yang. Kadi asapunika. Maseselek ampun negara yang becik pupuk jagat ini. Sampun ampun jatuh di kapal Palungguh Gusti, duaning Palungguh Gusti pinaka tapang daya, sangat pinaka tameng pada saya jagat ini. Lihat saman karena ayo kita aja. Sira rakyat Patrius Pacat Wari. Kawisésan sira. Nanda paman, paman, nanda paman. Ya, paman Sumanang saya. Buat kebangsaan, kebaktian sira kalau nanda bilang, sumpah bagi si paman. Inggih asapunika kuat gede kami minyak rodane sira rakyat. Rakyat tambah ada enak mangke itu. Rodo anu ikuan terus gitu. Awan sira walunan agung dosa kurang pati umat. Bapak mati-mati wantah dosa. Enak awan nang sampun parandep maring panange catet pada jagat sira. Alon-alon berbiasa. Enak awan sing kena. Jagat sira yukti-yukti luwih ngatur bangun. Mula saja jagat tenget. Tenget mula bumi. Waduh, beli, beli. Dadi ada aku tu pinaka. Wana gede kuat, amalok, malok, kenapa aku gak perlu? Gede kuat ini di jalan kayu, di jalan itu, mega kalok, mega kalok. Tu pinaka Cina, bumi ini urip. Kenapa nggak berlaksana? Ayo kita semua anak saya. Mau pandai di sira rakyat kati di perayaan kaya pasti lawan sira rakyat. Waduh, nak. Amat sing nyadar sama anak saya. Yo, Paman Tejo. Tuhan ini dari Gusti. Oh. Mati, tapi ada, ada yang majuan. Wayang jaman kado enak, tapi juga rujuk ada wis mantu. Gini, gini, gini. Para pramana wisman. Oh, aduh. Ini. Oh, dadi Tuhan, ya, aduh. Mimi Déwa Ratu. Ya. Cing angker kekini. Oh, model tawang beli. Oh. Pasang-pasang demo. Limpo. Aduh. Nah, awas ya, aduh. Wana kepah kepuh, lalu, di pengabit ya mesum, ada orang-orang nu anu, nemo wisesa, lupa kelawan. Oh, ibu menang. Oh. Mari bantare anu bantokan manusia kecil. Ih, Déwa Ratu né. Di batang, di batang, di ada apa, ada tengkorak-tengkorak. Kumalan, kumalan, bangkén, bangkén. Wana baraya cira, batang wayah, batang. Pemancing masang-masang. Begini kesaktian. Waduh, nata tiang bawa begitu. Walu nata, opak, opak, lagi. Enak mangkin, don dengan angkatan sira rakyat wateh balas agama. Datang berani menjahatkan perintahan itu. Ini, ini, ini. Uli, uli. Ane Gusti Patih Baskara Mangda. Singgungan bakal nyabut jiwa pelemahan. Mapan kita aku dosa kurang pati wayang. Hasilnya belum komen. Lu gede yang boleh nyari ini pada anak yang bener. Enak, matian doa kata sira malu. Ini bahaya. Papan taruna ngerjakan wong di sini matu. Bahaya, bahaya, ini bahaya, bahaya. Apa gula siapa? Putih aja. Apa dia ngatur sira malu ngatur? Ampun, mulus, ampun. Opo, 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 yo, opo, yo. Agak di sini. Oh. Walu nata, bener. Walu nata, walu nata. Enak, yakna, yakna, bener itu amat jiwa pramana. Nah, yakna, yakna, dengan ibu ini, jiwa pramana. Mangke sira walu nata, sira dasar manungsa budaya pejahakan kowe ngene. Ini ada batik kabar ada teko main telepon main ke rumah nyai itu bakal dapet di rumah mana. Rangkaian sama kata sira rangkaian macam budaya itu. Terus, terus, terus. Wah, semuanya sampai ke apa aja kok masuk itu. Manusia! Eh? Manusia, ilmu, ilmu, ilmu. Sama pupu itu. Jadi campur mangklah. Wipraya Mokilo Wandre. Iya, iya, saya. Dadi wani balasanmu cangkas. Waduh, ya, acan kudu biro, mulai pecah. Iya. Walu nata ratu di Wisnu, berarti. Iya, walu nata. Mirip putra, Nyai. Nggih, pinaka apa bijakan itu, Nyai, bakal telepon dewek iki. Ayo, kita manuka maring paripurna. Kita agung dosa ora pati. Yo, Nyai, bakal mati nang wisata. Mapan kita yang kulit, Nyai, kelawan biasanya. Coba. Coba cuma kaki baik kita semua. Demi mati kalau kuda. Nista besar, nista besar, kita itu bilang bukan. Hidung, hidung kesah serius anak itu bukan. Sira rakyat pati raya kejahatan. Ri sedang pecah. Runtuh. Madu kawah jadi runtuh. Iya. Kéngkén, kéngkén, walu raja. Duh, batik wimuda duwi. Saja. Saja kala sebenarnya mah, bener bakal ngancem jiwa parabana lainnya. Yén ben ketemu di kawah sana. Pakai, pakai juga. Puniki wantah anugrah dari Ida Betara. Anugrah dari Sang Hyang Widi Wasa. Gumantos niki, pragina kemulihan sané kabaos anugrah. Dados wadang-wadang puniki, sangkaning suécan Ida Betara. Nika awinannya niki, pragina, mangda pragina ring Ida Dané titiang. Sapunapi prosesi titiang dalam melemah candra. Saksikan sami mangkin. Niki boya titiang wénten ing musihin pemula. Sapunika pinaka bakti titiang ring sesuunan Ida Betara sing ring titiang ring mungguing umat sedarman magenah niki ring pasraman. Duaning sapunika, ané pisan kita papunah ring Ida Dané. Menawi wénten silih sinunggil Ida Dané titiang, wénten kalang wanci, sané sampun pastika nglarang adi, pameliakan panyarian, antuk atrakan. Ngiring-ngiring mangkin. Arang-arang ibu pejangan ibu. Main-main pilih. Wajangan mangkin. Ané kuat dunia, ané guna kendang, ané pajang tadi. Ini sekolah, lo pesuka wadang-wadangan. Ingat, ingat, main dunia. Ida Dané sampun pastika. Nyaksiang sapunapi prosesi. Ring titiang wénten wewatangan. Saking awal sampun kasasé ring Ida Dané. Mangda nénten Ida Dané salah seru. Ring wéntenan kesalahan wewatangan. Ngiring-ngiring mangkin bicara tetapi Ida Dané. Gumantos sareng sami, kapéca panugrahan kapasangan. Puniki panugrahan sané dahat dini. Piranti sareng nyuciang angga sarira. Nyuciang Mugi-mugi sangkaning suécan Ida Betara. Manawi malih jebos wénten wewatangan titiang tan malih sadar. Tan prasida matutupan atma paisina ring sajeroning angga. Punika berarti titiang kalah. Ring sajeroning sampun sira mugi semeton dané sami kanan di luhur pernyataan puniki. Duaning sapunika, pamekas ring Ida Dané titiang semeton titiang niki ring Désa Pakraman Kota Tabanan. Sané sampun pastika masuk ring adi pemerintahan. Énggalin, énggalin, main dia, Tabanan. Ini menawi Ida Dané titiang wénten taler kalang wanci ring sajeroning Désa Pakraman Kota. Menawi saking Pongan, mai, mai, dia, Pongan. Sampun ketaler. Ring pasisi kauh. Menawi semeton titiang ring Désa Pakraman Jambi. Sané sampun kasub nglarang ibu pengalihan kaperesia. Énggalin, énggalin, mai, dia, Jambi. Yan namun napa usihan adi pengalihanipun. Dadi apa saja itu ring sajeroning nglarang adi pengalihan. Énggalin, énggalin, main bukti luput, ya, ya. Niki lihin, lihin wata-wati. Kéto masih Ida Dané titiang menawi ring Kebanjaran minakadi ring Kuak Ilang, ring Pasakan, utawi ring Kediri. Ring Mangda nénék dané titiang kasengguh Bupati duéné muda kalih bumi. Ampurang titiang. Ini bukan inisiatif pemerintah Kabupaten Boyolali. Ini sangkaning titiang dari Yayasan Mandala Suci. Sané wénten semeton titiang sangat peduli terhadap seni budaya yang patut kita lestarikan. Atas dasar itulah, Presiden titiang rahina mangkin dari Yayasan Mandala Suci mendaftarkan diri ring Rektor Muri. Tur mani sampun kapicayan, tur mani sampun katulis ring wacana titiang puniki. Baik pisan kita mempersiapkan informasi lewat WA. Wali wénten di dunia beberapa orang yang memposting bahwa Bupati Tabanan selalu ingin mengejar bumi. Bukan Bupati Tabanan yang mengerjakan ini. Ini atas inisiatif titiang ring Yayasan Mandala Suci. Sané magenah ring Kecamatan Tegal, ring Désa Pitra, magenah ring Banjar Purwodadi. Di sanalah kami mendirikan sebuah yayasan persembahyang Mandala Suci. Sané mangkin silih sinunggil anugerah dari Ida Hyang Widhi, wantah prasida kalepasang, sané lepas buatan. Ring sajeroning titiang nyakepin sesolahan penyalonarangan. Ring kapan wénten penyalonarangan, sané tan raris mabesukuh saking watangan puniki, boya punika sané mawasta calonarang sané sujati. Mangda dané titiang nénten salah pikayun menilai sapunapi kawéntenan penyalonarangan punika. Calonarang sané sampun kapidadayang sané wau, wantah silih sinunggil seni adat budaya yang patut kita lestarikan sajebag jagat Bali. Wantah calonarang hanya ada di Bali. Namun titiang ring sajeroning Yayasan Mandala Suci sudah lima kali kala pernah pentas di tanah Jawa. Mulai dari Mojokerto, ring Gresik, ring Semeru, ring Banyuwangi, ring Perak. Tiga pembagian dunia dalam melestarikan, memperkenalkan salah satu seni budaya calonarang yang kita miliki di tanah Bali. Maka dari itu, mari kita, di mana pun Bapak Ibu berada, yang mempunyai suatu sektor seni, terutamanya calonarang, mari kita bangkitkan, mari kita lestarikan calonarang ini. Di sinilah dapat Ibu saksikan apa yang terselubung dalam hidup kita. Inilah anugerah yang ini. Apa yang Bapak Ibu saksikan tadi sebagai kewisésan yang ini yang Bapak Ibu semua dapat kita terjemahkan dalam pementasan calonarang yang disebut dengan memunyingan dalam pertunjukan Betari Durga. Demikian pula, Betari Durga akan berasal dalam tubuh manusia, ya, oleh perguruan kami yang disebut dengan mantra. Manusia tanpa busana yang lengkap diunying, begitulah kalau kita bakti, tumus bakti ring Ida Sesuunan. Inggih, Ida dané titiang pada bakti. Mangda nénten tiang salah, bahwa salah bukan. Wantah sapunika prasida maksud. Wénten watangan titiang puniki, sané dapat tiang persembahkan sebanyak 108 watangan. Punika pinaka simbol kasujatian Ida dané bakti ring Sang Hyang Widhi. Yang satu, mangda terjun. Kosongkan pikiran untuk menuju Hyang Widhi dan lakukan sembahyang tanpa mengenal waktu tepat. Dengan demikian, niscaya Ida Betara senantiasa melindungi, memberikan berkat yang mulia kepada kita sebagai hamba-hamba-Nya. Dan di sinilah prosesi penyunyung hal-hal yang berbau negatif. Apa itu manusia-manusia mungkin, apa itu sastra berano. Inilah proses menetralisir segala bentuk kejahatan, menetralisir segala bentuk negatif yang membuat kehidupan manusia tidak harmonis. Maka dari itu, kami sudah siapkan lima jenis sesahan agung sebagai sarana menyunyung sahananing buta kala, sahananing liak sedaya, sahananing sastra berano. Mudah-mudahan kami di Kabupaten Tabanan. Kabupaten Tabanan menjadi perubahan yang sangat dramatis, baik dari kesehatan jiwa raga manusia Tabanan, dari kesejahteraan, kebahagiaan dan keadilan manusia-manusia yang tinggal di Kota Tabanan. Itulah harapan kami, itulah doa kami pada pementasan sore ini. Bukan senantiasa kami ngadu kesuksesan, bukan. Inilah bagian daripada yang kami dan kita laksanakan lewat anugerah yang kita punya di depan. Ayo kita dari bicara bakti. Semua prosesi sudah yang lakukan. Sané mangkin ialah saksian. Awit mangkin para pengabdi titiang dari Pacang Wayang. Sapunika taler bagi semua wartawan yang ingin mendekat, ingin meraba, silakan, bebas. Sehingga ini bukan main-main. Semua watangan itu dibandingkan watangan yang sesungguhnya yang sudah diformalin masih kalah dekatnya. Silakan kami izinkan kepada semua wartawan, peliput-peliput mendekat untuk mendokumentasikan, terutamanya dari saudara kami dari rombongan MUDI dari pusat Jakarta yang ingin artinya menyentuh utawi merekam pewatangan gratis, silakan. Dan selanjutnya, watangan tiang puniki, kalau kita dapat izin dari Désa Purnama, sebenarnya ini watangan ini dibuat di Sétra. Namun karena ini sifatnya insidentil, maka watangan ini akan lebar di pembuatan lagi. Bagi petugas, silakan kembalikan dan bawa lebar watangan ke tempat yang sudah disediakan. Sekali lagi, bagi Bapak Ibu peliput, merekam untuk membuat dokumen, terutama dari rombongan MUDI pusat dan semua seluruh perangkat wartawan, silakan mendekat dan bisa meraba kawéntenan watangan. Silakan. Hai Bapak Ibu, para bakti, para penonton, mangkin saksian. Pemangku titiang mawali, mulih mengembalikan atma payusan Ida. Mugi restu atma yang sudah melebar menuju ke alam dunia kembali bisa menyatu dalam raganya. Sehingga watangan puniki mulai sadar. Silakan Bapak Ibu dari rombongan mana saja, terutama dari sahabatnya, kami ucapkan banyak terima kasih atas kehadirannya untuk ikut serta menyaksikan dan meraba keberadaan watangan kami ini. Begitulah anugerah dari apa yang telah Ibu lakukan setiap memuja kemahakuasaan Yang Maha Kuasa. Inggih, ida dané para bakti sareng sami. Mugi-mugi kita kumpul ida dané asal enak. Dari panjang, akhir, tolak-tolak. Kami dari Yayasan Berdiri senantiasa akan siap menghibur Bapak Ibu sekalian, di mana pun, kapan pun. Dan kami terus siap melayani Bapak Ibu apabila ada di antara Bapak Ibu bermasalah secara umum sekalian. Bahwa saya meyakini bahwa keberadaan kita terdiri dari dua bagian yang tak terpisahkan. Sekala niskala. Yang semua itu ada nilai positif negatif. Bagi Bapak Ibu yang bermasalah tentang niskala, yang sudah melanglang buana, Bapak Ibu mohon panduan pada orang-orang pintar yang masih belum mempunyai perubahan-perubahan. Mari, datanglah kepada kami di Yayasan Bina Suci yang bertempat di Kecamatan Penebel, Desa Pitra, dan Banjar Dinas Wohlen. Di sebelah utara Polsek Penebel, di sebelah kanan jalan, di sanalah merupakan tempat pertemuan kami yang kita sebut sebagai Yayasan Bina Suci. Bapak Ibu, sekiranya demikian yang dapat kami persembahkan, tentunya Bapak Ibu ada yang tidak berkenan dalam hati. Sekali lagi, hanya sebagian dapat kami persembahkan. Mudah-mudahan di antara kita akan bisa bersua kembali di tempat yang, dan sekali lagi, karena saudara isi kita apa yang disampaikan saudara itu, akan itu, sekali lagi, kami akan namanya ini, sekali lagi, untuk Amin. Dengan berakhirnya dan semua wewatangan titiang puniki kembali hidup segar sebagaimana biasa. Mari kita akhiri pertemuan kita sampai di sini. Bapak Ibu, yang hadirin yang berbahagia, demikian tadi bersama-sama kami menyaksikan pementasan tari Kolosal Dasar persembahan dari Yayasan Semangat. Kami dari Yayasan Mandala Suci mengucapkan terima kasih atas partisipasi dan dukungan yang telah diberikan sehingga acara ini dapat berjalan lancar malam ini. Om Santi, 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 Om. Ya. Pengumuman bagi keluarga besar Suci sebelum